Amabra Julius Shomondo musajja muri somwe habamo linyi na Bad Dogo Batumbi ya Benjamin omukuonga omwihwa wabasita tinuko wangambire abasita ramuki abantu kubaramuke nywe naho na locally na program ale kusangire kirungi muno mwe bali kukara ni mutuhondera kandi ni mutuolekiye ngonzi badoga abana beisomero lya King David Junior Secondary School bafuire bayingi Mauro gakengere bafuire bayingi babageni bakiyagwa accident ni mbiro live bafuire over omuhead of course bakengere ko bakiyarangiro 20 arona baferire mu irwaro hari twizire mu nanka anti baba yebarangiro nka 20 na sazi nibayikusena bayikire mu wasatu abandi bagamba na 80 nakyo kikusoboka arabaferire mu irwaro kikusoboka nakyo kuba bagambege base bayirimo abana nka 8 abayirimo abana 8 mu base egi hari baferire so tukwenda kusasira abazaire abana abo abazaire n'abasomesa b'isomero and na director w'isomero aferire muka director w'isomero nkakine kibagamba nti orufurukuroho director abajyari mu base emu yagamba nyoka ngende nyikale n'abagi ba P7 aba P7 ngo abo kuba nibo abakuleta first grade ntamanya kuno orufuru mu roho yaruga mu basi yabayire muga yajja kuikara mu basi ya P7 chonka kandi ibintu bikiyaraho badogo eye witness abayiroge baze kene gabageni ba followinga akugamba ngo driver we bus egyo bamugambege bus nitejja kusobora kugenda kuli ngo basoke bagikanikirege mirundi egi mirundi ebiri yabagamba mufune bus endi niyo muri batena tonka muri ngomanyire empaka za driver abamu yale misiriza ntamanya ajja kuita abana babandi abanyuro bagamba amaizi gaita nkumanya omusajja naga nje cyenkola nkimanyi bus egenda yo kandi okorora ebire bikira tuwankezeza abana bamasomero tizenda speed ya mani ekyo kubanza no kubanza ekyakabiri oyina kufuna base ra mutindo okorora Julius ebire bikira tuwazizona ngero kazimanyire haba mwaka jagaraire kabakaingi hata abamu akajagaraire kaingo sanga alimu abana abaholi alimu atabatali baholi atosanga alimu abagamba driver yongezo omuliro hati kandi nayo driver bosanga embera zawe ziri zityo naino yongezo omuliro otakulibatira speed eyo nakulibatira osanga okozere ensobi ebire bikira ngo ba driver bakuvuga abana bamasomero abo oba abana bona bagenda mu trip ezo trip oli suppose kuba novugira hamateka gawe kyonka kandi niki nikikiyaraho nyo badoga abantu nyikaire nimba gamba obuzibu hali bwa incidence yaiteka sisikara trip ezo amasomero gakusinga gakazifora business niko kikali business niko kikali amwanda bagana ne bamus atinke ge trip mitwaro musanje atege trip omabaneze babasabiri bakabasaba mitwaro 25 buli mutogo omwana hati nikimanyisa buli mutogo omwana omwana bajja kozesa mitwaro nka 15 kale kandi ko tugamba buli mutogo omwana mitwaro 25 hati titayizinga abana kinana emirundi kinana Allah milioni 2 trip hata milioni 2 yaho amazi magali ekikoto muno bakosize milioni 10 nazo no butaika 10 ezindi bazitwara no butaika badogo nkugambira ensekasisi amasomero biro bine ebintu iwo kura nti triple bakuzikora mu business bakuzikora mu atohimbo tabana abana P7 okumutwara kapchorwa koraki kuruga kulinde jehona okumutwara really kapchorwa agenda kora yuki kandi misa oba batwara mu trip osanga ati na Naijaba mboinege bali mu town yaita na kakadamu baba lisira aka Costa baba teira hotel gempya kege bali mukuli bane babagura sumbusa na mandazi ya trip bali akadamu hati trip kikaki baba ile bagenzira CP4 zo mwana P7 agenda kujizirora oki hakenda kuzirora titwangira orufurusa kubari bubaini rujja kwijja but iyalare ne bintu bindi binja kukoraki ebimwina kuavoidingaga business amasomero trip mukazi for a business iyo okuhura ntitamu daddy twina yo trip nyo shantera kabananga ama daddy to kunsasura tunyamugamba ntabo
ntabona bikugamba nyamugamba leka kujaga nebe na nyonka bibahakana bana tugenda trip daddy talk unsasulira trip eyaki so trip zibabatuwara mubasakuba yanka hano ni babatuwara kagadiyaho ne baba ikya mutaoni ni babatuwara bibale balaho no nkwenda kusima Minister of Education Chrysostom Muyingo azemereze ekyo nyoni kyontaga nsaba abantu harindo zeni ba comment ngandi abazaire abatenda kusasula trip ababayikize kale it is okay of course hapo kuba nyo badde okangugambira omwana myaka P7 baba myaka 9 myaka 10 myaka 9 myaka 10 myaka 9 P7 omwana okumuvuga kilomita 13 14 omwana at that age omukibasi bayimbanga ine habukwe basi abana kinana bakuba abandera bakuba bahimbanga ine bayikaliranga ine abamu psychological omwana okumutochalinga. That is the truth. Nanyenki akale ndoziri minister wa abana ono mukazi maba mweto nawe you can imagine bahulira amahule ga abana bafire akwasire basi akakosita akahimba ira abana akakubatwara nakatu yakemereza kujya kusanga akakosita bo abana bona bahimbanga ine buhimbangana so a trip hatikale a minister webale kuzemereza kafoka business habo okuba Julius kankugambire kino ngubu sawo kintu kyone kyakizira obusuma nka amasomero iyo kimanyire okusanga headmaster ba headmistress weisomero no sanga aina yesomero erinde lyayi mutamu emwe sende zibakusoroza abana abo tizikubalika okusanga iyo kimayibiro bino batusasuza amanya na cement cement development fee iwo kutekereza bwaki obukantini obu hasomeraho buba bwa erimu omwana buli tamu bakusaba erimu tubaza amazima Julius erimu emwe bamwe empapura nka bikumyinke ate omwana zona zandika bisatu bait omwana sazandika ozone ati haro tware isomero hane litwarangwa abana Kenya mu trip kionka nyo abana bange tibakansa bagari mu bamanyeti nsasa sura ezo nkabahakaniraho so abana amasomero fine abandi it is okay, it is business bit nabaziri mu basasirubwa requirements ezinde ezo ziba nyingi zitakwetagisa zikahingurwa na omwana buli tama inakuleta ekiyeyo buli tama inakuleta rimu buli tama inakuleta toilet paper manyama kumenga azimaraho zo no dirogo mwana kupama kuingana nka bikasobera Julius so ensi iteka sisikara muno bad dog ensi iteka sisikara muno nuko kurulira abantu abandi bakwikulira ebintu bya gadibengali bakwikulira ebintu bya ndagamba ati toboine minister Balamu amasomera gamaga ikira abana ne babasasuza school fees bakubasasuza fees kyonka rone sente za isomero eza government za kusindika kyonka ono head teacher na handika abana abatali no mu isomero tugeze nagamba abana mu isomero lino nyina mu abana rukaga atubarabale buli mwana bakubandi bamusasuza emitwaro for example ka 15 kalezo bajja kuzireta baitu ngambi za government ezo za kuleta eza government sindika kusikira abana list yo bahire hatoli bamukwasirege akabakakire mu abana bisatu nana buli mwegi bamusindikira emitwalo ebiri abaire nali emitwaro milioni mukaga ne mitwaro 5 almost nizaba inali hato ozibale mu mwaka hati no bara munorora era basomesa mpulire bantamire muno niza milioni 18 nibaikara niba complaining government etongeze omusara government chonka kandi ninye mukwiba na government okura Julius abegesa abamu abana bakwegesa abahansi manya class kiyezo osakusanga sente zo batazi baba zimanyire abatu basazi kizibu muno head teacher kulia wenka yes abaona abakulia naba batu balinka bano head teacher amanya nankabana bamugwera bano nkababiri basatu ati nkugaina kine kindi orukara in fact orukara ro bakulie sente zo baramu ateka kurutolereza kurungi by inspector of schools abarambura amasomero hati government basasulira tomuboino mobo obakwatanize toyi
etoya abana ba government ekusasura omuntu specifically kwikaragana arambura amasomero gali gata esente zibasindikire zombeke amasomero Julius esente zibaba nazo tozimanyire omanyire buli tamu esomero esente zemuhereza nikimanyisa banu ba ghost student people zaba bataliyo bano na inspector ali yao obu bayija abamanyira akantu ka head teacher akamanyire buli tamu buli nanka buli tamu baba baina omusaro gubakuhereza ba inspector ba masomero bamanyire hatiti tukusoroza emilioni nka 10 mu isomero etamu bamanyire inspector balina kutwara emilioni g'abana then bano bagabane enka iworora ba head teacher abandi tebabahindura myaka kali kanyeyo kali kokuliraho kaba inspectors na badiyo niko kikali chonkari yale ati basoke babale inspector wa masomero akufuna sente zinga okwezi bamusasura government sente anto okwezi akufuna sente zinga osoko balida kyonkosa ngaba basaija baina mapetrol station baina sente baina buli kimu kyona ensi yaitu ekasisikara to that level you can imagine no inspector aroho nabandi kumba neirwale erindi bakateka yaba abanansi abataliyo government ne basasura abanansaze ndera abo ni baba ingi muno abanansaze ntibali mu milioni zinga nobogena mahe haliye numbers zaba mahe abakusasurwa abataliyo nabafuire ira hati wono wesanga government yaitu cyari ikaramo wima banja mu mabanja ntamanya araba kuriya sente zabo sa you can imagine agency yaitu eno Uganda bararobo entunura Uganda ningama Uganda numayane so esente ngamba abanya-Uganda mugenzere ni muroro hali sente za government zigenda ombintu yunura nti bongeza omusara amafuta bongeza omusara asabuni manya omusoro bongeza omusoro hali kino iwe omuntu wa hansi no sigara no rugwamo omusoro kyonkara hakakuna ka grupu ka abantu akakulya sente hari nyo Julius kankugambira government kanyambaga abakuba nyomanyire ende pate yempagira ogimanyire government karuga yoge kanyamba ekasoke kasara emisara yaba MP ekyo buli omuntu kyakirwanira ekasara emisara yaba MP nyono no bakoba tabasazire kale baleke kubagulira emotoka bakabayi ebintu bibye motoka habakuba Julius katubara abalemu omuntu omuhaire milioni ebyo kumwoza yo zao atandikeke kuno musara sente ziri nyingi milioni 3 nababa mu 3 na daro nabafuna sana itanu 3 ana hati emilioni ana Julius omwezi gumu omangeri kikumanyisa eyangalira akurakurana di so ati bana abebembezi muloko government bakakenga gabalamu akwija araba sange badomera matafwali engudo bakujura engudo tulaikurwa ndi baziteka mu tiles baitu badogo kangaikino singa president Museveni yakoma gaba ministers nkabalamu minister ndo manyira koro ali minister Fred byamukama isubiri buganga isubye okuru muhanda gwa Mitiana mu bendogo gukabagule mangayini akagenda yabagamba mu myezi 8 mugumazire kandi okura Julius singa tubaire na ekiragira hanu ngu omuntu wena kutwara contract ya government government ne muteka iteka ngu okagamba emyezi 3 ogenda kuba mu maziro muhanda ogo bola kainguze emyezi 5 sende ne bazikusa anta tomanyire mulingo bakora government bahasente unbwezi baha nibagani batandika kuzikosaga project ezindi contract omuhanda nigwikaraho abantu nibabona nibafuna accident omuhanda guraho ngabuko contract omu akatwara sente government kamwa sente mukikaro kyokoro omuhanda yaziteka projects ezindi zibanze zizale iyo manye Julius Mahanga gahera gukora accident okaita abantu yade basatongere kimanyisa so baitanu mu Uganda ebyo bitanu mo so ngamba I think nayo kwikiza nti tuyikaire tutaina ba MPs abali strict abakora nyowe bala mogo nyikaire ntali muntu akumwenda munne kirao baitu nkusana ndatanga kumwenda yenda mukati ito ekimanyira jja kusanga aroho obuli bwenguzo bwa amani batajja kwikawo baita at least abake
abake kandi abantu abo bona bakusibibwa Julius abankuragana agamba bateeka akabanga bandi baire ni baba either ne batwara ebintu byabo ni bagaza sente za government zibaikaye ni bali niko sente za government zo kusigikira amabanja gatuina nisoka nizikora gake niziyamba onazo ne byetago bituna abo kuba Uganda ine byetago binge byekwenda kandi sente zitakumara okikenga ngono isanga obundi Uganda okusanga musoro guli haiguru muna abantu emisoro fokire emisoro habogama ngwe byetago tuina bingi kandi sente takuzifuna hato otwande baire tukolisa obuliyo bokorora ngo abantu abakoibe sente ya government yo muyiwo musoro bona ni bakwata ebyo bugaiga byabo ni basokani bakoraki ebe ni babibatuwarao niko government nete ntumanya government nete tutandikire kuwanirira nkabanansi President Museveni akagamba kino kisanja busoko byama nkwenda kusima ba ministers abamu bayimukire munti busoko byama baramu kan imagine ati nkairo aleli aligenderege saa mwenda gwekiro kandi nyo baramu atamunywani wange busaho muntu wena amanyire ngo ku respecting abantu nkabaramu wamanyire mukamawe okenge wamanyire mukakanda atamusajja mukozi niwo musajja atejarabya irato kumuragira fine asakobata direct t-shirt kiki ya jwaraga muno bari kumusanga gambise bisati sa aikara musati yaye ni obukaito canvas biki tali masutu manya musange mutayi manya biki niwe baramu life yaino ko ikaire etyo iwo kimaibaramu ogwo recently nkaba na outside za masindi okimanyire nuwo musajja yantwara mu kafunda kamu Julius jatunyo kunu juice yangambe chikuru nye Julius mwendagala ma hotel minister yeikaraho nabantu biki kandi omuntu nkogo hatora oramuhano tobuto okumusaga mu bantu babulikiro kiba kyangu o minister nikyo kugamba gabantu obwebembezi bako babokuhaire oli muhereza tunano aba minister bakamo besides kugamba kugendera mbitinisa oli muhereza wabantu hati ndo zirege aroho meyo mu wa side za mbara roko akambege baramu manya oina kubanzo twekaguzeho manya biki kubeka guzaho makindi yagamba itwe obusente tufuna butito obusara buti ohaya kugambe tukakoma omulimo tukakukoma kukora tukakukoma as a servant not tutakuhe mulimo and now that is the challenge obutukukoma abo LC5 LC3 obwameya bayira bati tukuhaire mulimo tukuhaire okolera abantu tukuhaire mulimo ngo omanyira hati ngo atabo bakao bafuna sente nyingi ngo naito twina kutunga obuhuru bwokuyibiraho orusejoro ndutunulire nyagambo hato obuhuru okubwenzake nyajuli asingena ninsobero abantu kando zire ogambiro zire kolera abantu hato bozire kolera abantu kando okwenda kubayiba buyiba abantu abozire kolera zire kubayiba ozire kolera abantu toizire kubayiba omanyire kolera abantu ngere kimanyisa so baramu ajja kuwaba mazire oba mukwenda oba temukwenda baitu balamu barajaho imana hona Julius hoima kandi kikatabuka muno dekdero kugambira hona Julius balamu barajaho imana kikatabuka muno badoge enseni yone kasisi kare kajunda Julius hanu hoima obusuma butabwingi muno no bwakuba kagadi no bwakuba masini kya hoima kikayingurana hoima itaaba suma baingi hati Julius ekinde kyasingire kumbiza mu bintu byona ohakanizota kuteka ekisahi mutauni boma enkurakurana yonko gibingire okwenda tuikale tuli tuti anti baendaga kuikara ne balira anti nikyo nkolekeze ngu ogo muntu weitemali na suppose kuba nasibibwa busibibwa bagenda babaliriza munywani wange Brian ekisaha kitunzire kyonka kyala akwende enkurakurana aroba kansalaza abamu abenda nebefura nti bakolera abantu baitukani babakozesa ati abokuba tosa kuŋŋamba enkurakurana izire kyonka niwo gibinga
Julius tuwena obwomezi bwensi buno twende nkurakurana Julius onyumirwa omwaka niguwa onorango nguzire gali nka omukomo wange baitu omwaka niguwa one gali yangire eje bankurakurana so abantu nosanga projects za government za ko ziganyurwamu abantu nibo batekaho maye bazitere manya biki anyway entekanza tuli hakiererezi badogo ntakugambe mbo itaka lili lya kabagambe itaka lya kabagambe nayo ijwere tutabe mu office hotel lero abantu bagambe byandiko tabirole itaka lya kabagambe abakwenda kweita moite abakwenda kufa mufu badogo bihandiko tabirole nyo Julius already tukakibaza ntwagamba mbagaiga baikaire mbunyoro hano taro omugaiga akushana kabagambe ayakatalibaniza gaba hati kandi kankuganina kibi nyoka nkuga amatugiro muzego babanyoro hano kabagambo go oho imainu yona akwempulo ingagamba abantu nkabenga bayingi muno abantu bakwempulo ingaho bayinga bakubafuna kyonka nogenda omusajja nko gwalesere nkurakurana mu bantu nimutandika kumutera kumugamba manya musuma kumugamba manya biki bakinyo mwinda muta mboinege harona abamwe abagamba ngutuina amataka hanu mutawuni amataka gakwikara tawuni yaite takurakurana nkagala rutala nibamanyise itakali yakabagambe hati kambagambire kintu kino ngubuli muntu wena alibatira nanka yaye eyakukora tomanye itakali yali planning anyoka nkaguzi oga kubaza akusinga kabagambe byombe ku mtawuni akumusinga byombe ku mtawuni hano omanyira akedi yakombeka ohayi Fort Portal Road oreda kombeka akedi okwenda yombeka akedi agazeho nenu kuna atakamazire tomanyire plan ya ku planning kandi by the kwangambe Julius tuwesime muno kuba tuina abasajja nkabo bakabagambe mu town yaitu muno habo kuba kasa sajjo giro ekabetali munanjwe kenge baitu kasa sakakwata yagura amata akagona yabagamba akakwenda kutunda yabombekera amaju mu town oyikakasa sano gamba maju yateka petrol station yabatena petrol station kan imagine kasasa hatinu nyonko ongera kubagamba no muragenda mukoti no muragenda nkaha aitaka lya butikiro kabagamba kaligura ebyandiko tukabirora otabirora sign za omukama siru zo mukama zona zirumirire kiona akina kandi nikyo twagambira abantu twabagamba kabagamba ali musajja mulungi muleka abantu kubahabya mukusagenda mukamuyikira mukamusaba kambahereze mukolero abo kuba kabagambe musajja mulungi tuikaire mbagaiga bano niwo musajja otakahora garwa ine nonu akunga ine nonu sende za ya ikaraziriro ko mbantu babulikiro abatali ba amani kankuga ikintu kino nyono ko nyaro musajja mo munyoro atahagwo ku Kampala kolere ebigwege byona bikoleiroko nuko akangamba ikigambo yangamba Julius nyonka chwamunya gambe sente zange zona kanzi investing ko amanyira abanyu hatu umusajja nkogo mu kumurwanitse mu kumuremesa hayira abantu emirimo akozire development hano mu region yaitu actually teri naho imayunga kabagambe petrol buli muhanda ateirehe nkurakurana baita abanyoro tuenda tuta so eitaka eryo eri abasubizi bakidomole bakali babingaho lya kabagambe akaligura halo omukama Solomon Guru gafabusa yali muha yamutekerone stamp siru nesento taziro tazona nesente eziyaguziro sento taziro atikambaga ina kine kintu ata abantu abangi bagenda gane bagamba ebintu byobukama obutikiro bukama tibutunda oya kugambire government kagaraho bukama oya gambi government kagaraho omukama etagaraho obukama nkugambire ne kintu ekinde kijja kuruma iguru Solomon omukama akatunda ebintu byabayise nkuru Dikusana isana ati nyowe shero ngande kaile kitu kangamba tinina nkitunda anta abatunda vitu bya isekuru kandi iwo tosakumanya Solomon atunzi abaire na kizibuki cyalo busumi obo mukama yabagane ebizibu obukama butakutunga wadde nakasente butakuleta na 10 omukama ibuno obusente bwatandika kujja ijweri omukama cyali yabagaha ataina na akasente ataina na mafuta badogo omukama ali mbizibu kabagambe cyali na muhaya atyo yagamba nkusimira itaka lino ndikuhaire abo kuba yamukonyera yugo busente hatu omukama alime kutunda ekintu kyali mekulye ekintu kye
buli muntu ngira yenda kunyumirwa kyali mu mezi hati bwire bunu omukama waita akaruwara kale akyanyumirwa sente zayi obukama bukyamunyumira sazine nanka ebiholikoti nibe biri mu kwenjoy ebiholiko nibyo bikunyumirwa abakwenjoyinga sente z'obukama bwaitu nabwo ekyo ngo abanyoro tulwanege muno kusembeza abantu abakuleta enkurakurana Julius nyikaire nindorana abantu abakurwanisa abagayiga omugayiga bakakora ekintu kyamaani ni muruga yogo musuma ogwa ibisemundu baite we mundu bakagikwakana gibisa agire ogwa agenda mu nyanja aro muntu atakwendeze kuba kurungi ojuka jozi posting nengundo sereka bagama mpaire motoka Subaru ekimu kikaja mu comment section kyangamba agenda kuhonga baitu jakahonga bayinga ayo akakuhongaho utamanya ngu ebire bikiro mugayiga bakakufuna sente omuntu bakufuna sente ngu gakuhonga agenzire mu nyanja iwe nyanja kaisoto mayaleta omwisiki bakutunga akasente ngu akwetunda all ngu tulenge muno Julius kusembeza abantu abakuleta enkurakurana Julius tinkurura bakino rwanire itaka eriyawo otakusa kuombekawo yadde enju ya mabati mukaga obwako bayiziro omuntu akosobora kuteka enju ya mabati 12 gimulekera akoleki agyombeke akweze sente ofuna handi honne enkurakurana ekusanga yo ali okagenzere so abakutuhondera tukutekeba mwensimbi ba Junior Kitchenware and All Plastic Enterprises bano bakusangibwa Muhima Taxi Park aho room number X5 ramanyira stage ya Kampala bogema aho akamera aho hindi mu Junior Kitchenware and All Plastic Enterprises nambere bakira kutunda ebidomoro byona byo kwetaga kosa muka kichumbiro ebikopo mupaka mu taxi park manya bijiko byona bina Junior mutera namba esimu 0788 nkaga nemu 15 83 then twina nabatalemwa motor spares and garage abantu baina spare zone za bajaji senke Queen zona bazine TVS boxer bajaji buli kimu kiyona manye pikipiki ya kwenda kuhindura oil bagine ukwenda maya kuhindura emipire oil bazine kandi spares zabo zo original of course batunda vama atini tukolekya ungu baina na machine ezikusara embaho ezebicholi ukwenda kusara paskalama na bamakanika bazikanika yona babine nikote kwasangwe kintu batuguza kifu orundi bakitekamo igibege kifu bayihame kikora so abatalima bakusangibwa kwebiha road haina sax pub orundi batera namba isimu 0788 830 nendi 0777 hata ba SK Wines and Liquor Store bakugamba bokuba ina birthday party bokuba ina party yono kwetaga wine bakuguza wine obugenyi wedding introduction bakuguza wine zi kyonka kandi nayi wakwenda agenda kuikara ho kanywera ho mpora nakabia abasubuzi nabakusuburo ine bara ya amani okutunda wines nakabia kabao nakasoda usagamba kwenda akokunywa na maizi nakakaro SK Wines and Liquor Store, home of premium and luxury wines and spirits hamuhanda gwa Paserodo opposite navika enkuru ali yabayiraho batera namba esimu 0773 orundi 0770 orundi tukugamba bokumara kunywa hakasbia ogenda na vika bakutemaka soke Arafat rolling chicken enkoko zone zikutunda ezikunyuma baitu tukabagambira enkoko ya Arafat yo mukiyome yetororeti Arafat moven zona zine chipsi mandazi ezikuoroba sumbusa Arafat abantu bona bakagaruka mu Arafat bali bona bakasemba naki Arafat ni wajali mu kintu iyo kimanyira abayisiki basileya bona hata rohaba nabasiki ba dancing bali ya mu Arafat ai karo bwisiki bono blouse zeregere bwerega mutima gwa mbogo no baba mu Arafat hata Arafat okumusanga enyuma yekyombe kya Bunyoro Kitara Plaza Bunyoro Kitara Kingdom Plaza aho mukikubaho orundo sakuba no inda delivery oli mu boutique yawo oli mu arcade yawo kwakolera akuikiyawo tere namba isimu 0776 Arafat akwede rolling chicken orundi 0753 29 9 9
tubaira ntekanize kyererezi badogora mukya arakwikaragana na ndabi ya mwegali okumumanya tukwenda kuramukyawo omusigazi omugayo gwa Kizindara osanga tuteireho omwagaba cosmetics studio mwagaba agaba cosmetics chali waitogo bambi tuwaramukizeho webale muno kwikaranura program zaitu osanga ziteira Kizindaro webale kutumbura gantekaniza zaitu mwebale muno Twitter ne sabite kujja kyakata entekaniza bakyakatano asa ibirize kiro obano werolea program yaitu mikale kurungi mbaye Kitara TV kwegesa kumanyisa.